ဓနသိဒ္ဓိ သဗ္ဗသိဒ္ဓိ လိုရာပြည့်စုံ ဂုဏ်တော်ဖွင့် ဂါထာတော်ကြီးဖြင့် မဟာသမယသုတ်တော်ကြီးများကို မရွတ်ဆိုခင် ရှစ်ဖက်သရဇယ် ပူဇော်ပေးမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ မဟာသမယသုတ်တော်ကြီးများကို မရွတ်ဖတ်သေးခင် မပူဇော်သေးခင် ဓနသိဒ္ဓိ သဗ္ဗသိဒ္ဓိ လိုရာပြည့်စုံ ဂုဏ်တော်ဖွင့် ဂါထာတော်ကြီးဖြင့် ရှစ်ဖက်သရဇယ် ပူဇော် သစ္စာပြု မေတ္တာပို့ ဆုတောင်းပေးမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ရိုသေစွာ ယုံကြည်စွာဖြင့် နာကြားကြပါကုန်။ Arahaṃ bhiyyantajayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhupatamaṃ yamekaṃ duggataṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Yo bhagavā အရှင်ဘုရားရှင် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် ကမ္ဘာ သတ္တ သာ သာတိကာနိ ကမ္ဘာ တသိန်း အလွန် ရှိကုန်သော cattāri သင်္ချေ yāni လေးသင်္ချေတို့ ကာလပတ်လုံး samatiṃsa pāramiyo-ca အမြတ် 30 သော ပါရမီတော်တို့ကို၎င်း၊ tisso ariyo-ca အရိယာသုံးပါးတို့ကို၎င်း၊ pañca mahāpariccāge-ca ဝိညာဉ်ကြီးငါးပါးတို့ကို၎င်း၊ pūretvāna မဆုတ်မနစ် ဖြည့်ကျင့်တော်မူခဲ့ခြင်းကြောင့် sammāsambodhiṃ အရဟတ္တမဂ်ဉာဏ် သဗ္ဗညုတဉာဏ်တော်မြတ်သို့ patto ဆိုက်ရောက်တော်မူခဲ့လေပြီတကား။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Arahaṃ လွန်ကဲထူးမြတ်သော သီလဂုဏ်၊ သမာဓိဂုဏ်၊ ပညာဂုဏ်၊ မုတ္တိဂုဏ်၊ မုတ္တိဉာဏဒဿနဂုဏ်တော်တို့နှင့် ပြည့်စုံတော်မူသောကြောင့် လူနတ်ဗြဟ္မာလုံးစုံသော သတ္တဝါပေါင်းတို့၏ ပူဇော်ထူးကို ခံယူတော်မူထိုက်ပါပေထသော bhiyyantajayaṃ အတွင်းပါရန်နှစ်တန်ကိုလည်း အောင်မြင်တော်မူပြီးထသော duggataṃ ကောင်းသောစကားကိုလည်း မြတ်ဆိုတော်မူပါပေထသော amitaṃ မနှိုင်းယှဉ်အပ် မနှိုင်းယှဉ်နိုင်ကောင်းသော ဒသဗလဉာဏ်၊ စတုဝေသာရိဇဉာဏ်၊ ဣန္ဒြိယပရောပရိယတ္တိဉာဏ်၊ အာသယနုသယဉာဏ်တော်တို့နှင့်လည်း ပြည့်စုံတော်မူပါပေထသော virajaṃ ရာဂစသော ကိလေသာမျိုးများ ကင်းဝေးတော်မူပြီးထသော lalitaṃ ယောက်ျားမြတ်တို့၏ လက္ခဏာတော်ကြီးငယ် အသွယ်သွယ်တို့ဖြင့် တင့်တယ်တော်မူပြီးထသော atulaṃ သီလသမာဓိပညာစသော ဂုဏ်ထူးဝိသေသတို့ဖြင့် လောက၌ တစ်စုံတစ်ယောက်သော ပုဂ္ဂိုလ်နှင့်မျှလည်း တူတော်မမူပါပေထသော saraṇaṃ အကျင့်စရဏတို့နှင့်လည်း ပြည့်စုံတော်မူပြီးထသော tibhavanūpasamaṃ ကာမရူပ အရူပ ဘဝသုံးထပ် ဘုံသုံးရပ်၌ ကိလေသာပိုးခပ်သိမ်း အေးငြိမ်းတော်မူပြီးထသော yamekaṃ ရေမီးအဆုံးဆုံးစသော တန်ခိုးဗျာဒိတ်ကိုလည်း ပြတော်မူပါပေထသော duggataṃ လူနတ်နိဗ္ဗာန်သုံးတန်သော ချမ်းသာစေကိုလည်း ပေးတော်မူပါပေထသော saraṇaṃ လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါအလုံးတို့၏ ကိုးကွယ်လဲလျောင်း ပုန်းအောင်းမှီခိုရာလည်း ဖြစ်တော်မူပါပေထသော jinaṃ မဂ်ငါးပါးကို အောင်တော်မူပြီးထသော taṃ bhagavantaṃ ဘုန်းတော်အဆုံးဆုံး ဂုဏ်တော်လေးလေးတို့ဖြင့် စုံညီပြည့်ဝတော်မူသော ထိုဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးကို mayaṃ တရားဟောတရားနာ နှစ်ဖြာကုန်သော တပည့်တော်တို့သည် paṇamāmi paṇamāma ဘုရားဂုဏ်တော်မှန်ကာမျှော်၍ añjali ယိုကျိုးလက်ဆုံမိုးကာ ရှိခိုးကန်တော့လိုက်ပါကုန်၏ မြတ်စွာဘုရား။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Etena saccavajjena ဤသို့နှုတ်သံဖော်ထုတ်ပြန်၍ ဟုတ်မှန်စွာဖြင့် မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ ဂုဏ်တော်အဆုံးဆုံးကို ဖော်ကျူးဖွင့်ဆိုထားသည် ဓနသိဒ္ဓိ သဗ္ဗသိဒ္ဓိ လိုရာပြည့်စုံ ဂုဏ်တော်ဖွင့်ဂါထာကြီးကို ဟုတ်မှန်စွာ ရွတ်ဆိုပူဇော်လိုက်ရလေသောကြောင့်၎င်း၊ Buddhānaṃ စုစုပွင့်ညါ အရှင်တော်ဘုရားတို့၏ asādhāraṇaguṇānubhāvena ca ဘယ်နတ်ဘယ်လူဘယ်ဗြဟ္မာတို့နှင့်မျှ မသက်ဆိုင်၊ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးတို့နှင့်သာ သက်ဆိုင်တော်မူသော ဂုဏ်ကျေးဇူးတော်များရဲ့ စွမ်းပကားသတ္တိကြောင့်၎င်း၊ amhehi ကျွန်ုပ်တို့နှင့် သဒ္ဓိံ တူတကွ amhehi သစ္စာကို၏ အရှင် အိန္ဒကာလင်္ကာရ ဘိဝံသဟု နာမသမုတ် ကျွန်ုပ်တို့နှင့် သဒ္ဓိံ တူတကွ amhākaṃ ကျွန်ုပ်တို့၏ ārakkhadevatāhi ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ ဆိုင်စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ် အစရှိကုန်သော စောင့်ရှောက်နတ်ဒေဝပေါင်းတို့နှင့် သဒ္ဓိန်တူတကွ mātāpitu ācariyā ñātimitta samūhā အမိအဖ ဆရာသမား ဆွေမျိုးမိတ်သင်္ကာအပေါင်းတို့သည်၎င်း၊ upāsaka upāsikā ဝါ ရတနာသုံးပါးကို ကိုးကွယ်ဆည်းကပ်ကြကုန်သော အမျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးအပေါင်းတို့သည်၎င်း၊ catupaccayā dāyaka catupaccayā dāyikā ဝါ စွမ်းသင်္ကန်း ကျောင်းဆေးပစ္စည်းလေးပါးတို့ဖြင့် သာသနာတော်ကြီးကို အကျွန်ုပ်တို့ကို ထောက်ပံ့လှူဒါန်းနေကြတဲ့ ဒါယကာ ဒါယိကာမအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည်၎င်း၊ dhammasāvakā dhammasāvikā ဝါ အနယ်နယ်အရပ်ရပ်၌ နေထိုင်ကြကုန်သော တရားနာပရိသတ် ယောဂီသူတော်စင် အမှုဆောင် ဝေယျာဝစ္စ အလှူရှင်လှူမအပေါင်းတို့သည်၎င်း၊ sukhitā ကိုယ်စိတ်ချမ်းသာ ဘေးရန်ကွာ၍ ချမ်းသာခြင်းရှိကြလေကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်။ Ārogyasambhannā အနာရောဂါကင်း ကျန်းမာခြင်းနှင့် ပြည့်စုံကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်။ Dhanasambhannā ရွှေနဲ့လည်းပြည့်စုံ ငွေနဲ့လည်းပြည့်စုံ ကုန်လုံးကြွယ်ဝချမ်းသာကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်။ Puññasambhannā သာသနာပြုနိုင်တဲ့ ဘုံကံလက္ခဏာတို့နှင့် ပြည့်စုံကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်။ Yathāsukhaṃ yathāsukhena ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာစွာဖြင့် dīghāyukā သက်ရာကျော်ရှည်ရှည် နေရလေကုန်သည် bhavantu မုတ်ချမသွေ ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. Buddhaguṇaṃ anantaṃ ahaṃ vandāmi. ဤလူဘဝရကတော်သည် မြတ်စွာဘုရားရဲ့ဂုဏ်ကို ရည်သရာယုံကြည် လက်ဆုံမို့၍ ရှိခိုးကြောပါ၏ အရှင်ဘုရား။ Dhammaguṇaṃ anantaṃ ahaṃ vandāmi. ဤလူဘဝရကတော်သည် တရားတော်များရဲ့ဂုဏ်ကို ရည်သရာယုံကြည် လက်ဆုံမို့၍ ရှိခိုးကြောပါ၏ အရှင်ဘုရား။ Saṅghaguṇaṃ anantaṃ ahaṃ vandāmi. ဤလူဘဝရကတော်သည် သံဃာတော်များရဲ့ဂုဏ်ကို ရည်သရာယုံကြည် လက်ဆုံမို့၍ ရှိခိုးကြောပါ၏ အရှင်ဘုရား။ Mātāpituguṇaṃ anantaṃ ahaṃ vandāmi. ဤလူဘဝရကတော်သည် မိဘနှစ်ပါးရဲ့ဂုဏ်ကို ရည်သရာယုံကြည် လက်ဆုံမို့၍ ရှိခိုးကြောပါ၏ အရှင်ဘုရား။ Ācariyaguṇaṃ anantaṃ ahaṃ vandāmi. ဤလူဘဝရကတော်သည် ဆရာသမားများရဲ့ဂုဏ်ကို ရည်သရာယုံကြည် လက်ဆုံမို့၍ ရှိခိုးကြောပါ၏ အရှင်ဘုရား။ သက်တော်ထင်ရှား ရှင်တော်မြတ်ဘုရားက ဘုရားတပည့်တော်တို့ သဏ္ဍာန်မှာ မသိမလိမ္မာခင်က မိုက်မဲစွာ ပြစ်မှားမိခဲ့တဲ့ ကံတွေ ရှိခဲ့ပါကုန်၏။ ထိုကံတို့၏ သတ္တိနှင့် တန်ပြန်မှု ဖြစ်၍ပျောက်ခြင်းကျိုးငှာ ရှင်တော်မြတ်ဘုရား ဆုံးမကို ခံယူလျက် ရှင်တော်မြတ်ဘုရားထံ၌ပင် တပည့်တော်တို့ကို တောင်းပန်ကြောခြင်းခွင့်ကို ပေးတော်မူပါဘုရား။ တပည့်တော်သည် သံသရာစမှစ၍ ယနေ့တိုင်အောင် ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကုန်သော မြတ်စွာဘုရားရှင် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးတို့ပေါ်၌၎င်း၊ ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကုန်သော ပစ္စေကဗုဒ္ဓရှင်မြတ်ကြီးတို့ပေါ်၌၎င်း၊ ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကုန်သော အဂ္ဂသာဝက ရဟန္တာရှင်မြတ်ကြီးတို့ပေါ်၌၎င်း၊ ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကုန်သော မဟာသာဝကစသော ရဟန္တာရှင်မြတ်ကြီးတို့ပေါ်၌၎င်း၊ ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကုန်သော မိခင်တို့ပေါ်၌၎င်း၊ ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကုန်သော ဖခင်တို့အပေါ်၌၎င်း၊ ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကုန်သော လိမ္မာစေရန် အကျိုးအကြောင်းပြ၍ ဆုံးမတတ်သော ဆရာတို့၏ပေါ်၌၎င်း၊ ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကုန်သော သီလဂုဏ် သမာဓိဂုဏ် ပညာဂုဏ်တို့ကို ဆည်းပူးဖြည့်ကျင့်လျက်ရှိကြကုန်သော လူပုဂ္ဂိုလ် ရဟန်းပုဂ္ဂိုလ် အရိယာပုဂ္ဂိုလ်တို့၏ပေါ်၌၎င်း၊ ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကုန်သော တရားဓမ္မတို့ကို ဟောပြောပြသဆုံးမတတ်သော ဆရာသမားတို့၏ပေါ်၌၎င်း၊ ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကုန်သော ထမင်းတစ်လုတ် ရေတစ်မှုတ် စသည်ဖြင့် ပေးကမ်းချီးမြှင့်ထောက်ပံ့ပူးသော ကျေးဇူးရှင်တို့၏ပေါ်၌၎င်း၊ ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကုန်သော အနန္တောနန္ဒ ဂိုဏ်းငါးဖြာတို့ပေါ်၌၎င်း၊ ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကုန်သော မြတ်ဘုရား၏ပရိယတ္တိသာသနာ၊ ပฏิပတ်တိသာသနာ၊ ပฏิဝေဓာသာသနာတော်ပေါ်၌၎င်း၊ ကာယကံဝစီကံမနောကံသုံးပါးသောကံတို့တွင် တပါးပါးဖြင့်ပြစ်မှားမိခဲ့သည်ရှိသော် ထိုအပြစ်တို့ကိုပျောက်ပါစေခြင်းအကျိုးငှာ တောင်းပန်ပါကုန်၏၊ ဝန်ချပါကုန်၏၊ ကန်တော့ပါကုန်၏၊ အရှင်ဘုရား။ ဤသို့တောင်းပန်ရသော၊ ဝန်ချရသော၊ ကန်တော့ရသော ကောင်းမှုကံစေတနာတို့ကြောင့် အလုံးစုံသောဘေးရောဂါအန္တရာယ်ပေါင်းတို့မှကင်းဝေးပြီးလျှင် မြတ်စွာဘုရားရှင်ဟောကြားတော်မူသော သစ္စာလေးပါးမြတ်တရားကို ကောင်းစွာသိမြင်၍ နိဗ္ဗာန်သို့စံဝင်နိုင်သောကိုယ် ဖြစ်ရပါလို၏၊ အရှင်ဘုရား။ လောကီမင်္ဂလာဖျားဖျားတို့သည်လည်း စိတ်ကြံတိုင်းတောင့်တတိုင်း လွယ်ကူလျင်မြန်စွာပြည့်စုံ၍ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းရပါစေသာ၊ အရှင်ဘုရား။ သာဓု၊ သာဓု၊ သာဓု။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. ဤစကြဝဠာကမ္ဘာ၏ပတ်ဝန်းကျင်မှ စကြဝဠာကမ္ဘာ 10000 ရှိနတ်ဗြဟ္မာတို့သည် တရားဒေသနာဖျားဖျားကို ရွတ်ဖတ်ရာဤနေရာဤဒေသသို့ ညီညာဖျားဖျားလာရောက်ကြပါကုန်လော့။ ဘုရားရှင်၏နတ်ရွာနိဗ္ဗာန်ကျိုးနတံကို ဧကံဆက်ဆက်ပေးဝေရသော တရားဒေသနာဖျားဖျားကို နာယူလှည့်ကြပါကုန်လော့။ Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. ညီညာဖျားဖျား စည်းဝေးရောက်လာကြကုန်သော အိုနတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့၊ ဤအချိန်အခါသည်ကား သုံးခွင်တို့ထ ရှင်တော်ဘုရား၏တရားဒေသနာကို နာယူရန်အချိန်အခါဖြစ်ပါ၏။ အိုလောကစောင့်ကြပ်နတ်များပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ တရားနာပရိသတ်ပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ တိုက်ခန်းစောင့်နတ်၊ ခြံစောင့်နတ်၊ လမ်းစောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ နယ်စောင့်နတ်၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဘုံမဆိုး ရုပ်ကဆိုး အာဃာတဆိုးနတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ ကျောင်းထိုင်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာ မြစ်ချောင်းစောင့်နတ်၊ ဝလာကနတ်၊ ပင်စုံနတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဒသရထနတ်မင်း၊ ဝိရူဠကနတ်မင်း၊ ဝိရူပက္ခနတ်မင်း၊ ဝတ်သောနတ်မင်းဟုဆိုအပ်သော လောကပါလနတ်မင်းကြီးလေးပါး၊ သကြားနတ်မင်း၊ သုယာမနတ်မင်းစသော နတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ နဂါးဂဠုန် ကုမ္ဘဏ် ရခိုင်များ၊ အာဠဝကဘီလူ၊ သာတာဂိရဘီလူ၊ ဟေမဝတဘီလူ၊ ပါရာဒသုရာ၊ ဝိပစိတ္တိသုရာ၊ ရာဟုသုရိန်စသော ဥပါဒကပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ တပသီ အစရှိသော သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အကျွန်ုပ်တို့မျိုးထဲမှာ ကွယ်လွန်သွားကြကုန်သော ဆွေအောင်၊ မျိုးအောင်၊ ဘိုးအောင်၊ ဘွားအောင်၊ ဝိမာနိကာ ပြိတ္တာပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အိုလူအပေါင်း၊ နတ်အပေါင်း၊ ဗြဟ္မာအပေါင်း၊ အပါယ်ဘုံလေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ တရားနာလာကြရန် ဖိတ်ခေါ်ပါ၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် ဝေနေရာများစွာ သတ္တဝါတို့ ချမ်းသာဖို့ကို ရှေးရှု၍ ကောင်းမြတ်သော စိတ်စေတနာဖြင့် သတ္တဝါများစွာအတွက် ဘုရားရှင်ဟောကြားတော်မူခဲ့သည့် မဟာသမယသုတ် တရားဒေသနာတော်များကို ရွတ်ဆိုသရဇယ်ပါအံ့။ ကောင်းမွန်ရိုသေစွာ နာကြားကြပါကုန်လော့။ နာယူကြပါကုန်လော့။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ suparisuddho ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yaṃ sassantaṃ paṭhamesmiṃ ca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca krodhamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, Dīghā vā ye vāmantā majjhimārattagā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā ye vā dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vitamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punabareti. Kevalam pubbavaṃsehi တပါးမျိုးနွယ်တို့နှင့် မရောမယှက် သက်သက်သာ ကိဝေ မင်းမျိုးမင်းနွယ်ကြီး ဖြစ်ကုန်သော Kevalam khīṇāsavahi ပုထုဇဉ်နှင့် သစ်ကားမဖက် ရဟန္တာကြီး သက်သက်ဖြစ်ကုန်သော Pañcamattehi satehi bhikkhuhi 500 တန်ရှစ် ရှိကုန်သော ရဟန်းတို့သည် parivutto ထက်ဝန်းကျင် ခြံရံအပ်သော jino မဂ်ငါးပါးကို အောင်တော်မူပြီးသော tattha မြတ်စွာဘုရားသခင်သည် sekke kapilavatthusmiṃ စက္ကတိုင်း ကပိလုပြည်၌ chāyārammaṃ ရိပ်ရည်တို့နှင့် ပြည့်စုံသည်ဖြစ်၍ နှလုံးမူလျော်ဖွယ်ရှိသော mahāvane မဟာဝံတောကြီးတွင်၌ viharanto သီတင်းသုံးနေတော်မူလျက် samantā dasahi sahassehi cakkavāḷehi ပတ်လည်ဝန်းကျင် 10000 ကုန်သော စကြဝဠာတိုက်တို့မှ āgamma ညီညာဖြာဖြာလာကုန်ကြ၍ sannipatitānaṃ အညီညွတ်စည်းဝေး၍ နေကြကုန်သော devānaṃ နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့အား yaṃ အကျင့်မှာ samayo nāma တွင်ခေါ် နတ်တို့ ချစ်နှစ်သက်သော သုတ်တော်ကို adesayī အမည် nāma ညွှန်းဖော်ပြခြင်းဖြင့် idhi မည်လာရောက်သည်ဟု မိန့်စကားဟောကြားတော်မူခဲ့လေပြီ။ Āyudīghakaraṃ သက်ရှည်ခြင်းကို ပြုတတ်သော sabbasampattidāyakaṃ ခပ်သိမ်းသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ဘုန်းကျက်သရေကို ပြည့်စေတတ်သော varaṃ တောင်းတအပ်ကောင်းမြတ်သော suddhāvāsapabūtihi devehi suddhāvāsa ဗြဟ္မာစရှိကုန်သော နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် paṭinanditaṃ နှစ်သက်မြတ်နိုးအပ်သော sabbarogabhayaukkhātaṃ ခပ်သိမ်းသော ရောဂါဘေးအန္တရာယ်တို့ကို ဖျက်ဆီးတတ်သော taṃ samayaṃ ထိုမှာ samayo nāma တွင်ခေါ် နတ်တို့ ချစ်နှစ်သက်အပ်သော သုတ်တော်ကို ဟေး သူတော်ကောင်းတို့ mayaṃ ငါတို့သည် bhaṇāma ပီပြင်ပြသ ရွတ်ပွားသရဇဲကြပါကုန်စို့။ Himavantā jarā gandhabbā kapilaṃ vane vasaṃ, tusū nāgā purakkhāro mukhadī jeṭṭha puṇṇame, cakkavāḷaparicchīraṃ bhūmyā paṭhamajānikaṃ, dasasaṭṭhībhi vāḷake nisinne nimite ṭhite, rājīnāsaṃ paribhājanto sīhañca vivārakaṃ, mahābyūhaṭṭhumūlānaṃ vitakānañca yūḷakaṃ, tuvaṭakaṇḍu sattānaṃ purabhīrañca bodhīnaṃ, vutthuṃ bhikkhūnamāsehi samayaṃ nāma dassanaṃ, nāmakāṇena yizzevaṃ dhammābhisamayo kathaṃ, kaḷhāriṃ tissa dīpena nesaṃ viṭāritopi vā. Tasmāpi nava ṭhānesu maṅgalaṃ varatta idaṃ, hottabbaṃ vissaraṃ sotuṃ devā taṃ taṃ bhaṇāma vo. Satehi pañcamattehi khīṇāsavehi kevalam, bhikkhūhi pubbavāsehi sattha jino parivutto, sekke kapilavatthusmiṃ chāyāramme mahāvane, samantā sahassehi cakkavāḷehi dasahi, āgamma sannipatittānaṃ devānaṃ yamadesayi. Āyudīghakaraṃ sabbasampattidāyakaṃ varaṃ, suddhāvāsapabūti devehi paṭinanditaṃ, sabbarogabhayukkhātaṃ samayaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Tathāhi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthaṃ bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso samiṃsi, taṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ samiṃseyya. Evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāyya aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu, cittaṃ attano ujukaṃ akaṃsu. Sārathīva nettāni gahetvā, indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ, indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā, cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ, devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave sattasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū siyāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Tesaṃ ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavatthitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girā yenupovaso. Sattasahassā te yakkhā, bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ. Bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati. Gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho taṃ pasāsati. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati. Nāgānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero taṃ pasāsati. Yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako. Pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā. Daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āguṃ vañcanikā saṭhā. Māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭucca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca. Panādo opamañño ca devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho. Āguṃ pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ nāgā nāgā vesālā saha tacchakā. Kambalassatarā āguṃ pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca āguṃ nāgā yasassino. Erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū. Vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi supaṇṇato khemamakāsi buddho. Saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā. Bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā. Vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā. Sannayhitvā balisenaṃ yāvapattamupāgamuṃ. Samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī tejo vāyo tadāgamuṃ. Varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca asamā ca duve yamā. Candassūpanisā devā candamāguṃ purakkhatvā. Suriyassūpanisā devā suriyamāguṃ purakkhatvā. Nakkhattāni purakkhatvā āguṃ mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ sahabhū devā jalamaggisikhāriva. Ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino. Varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā. Sūleyyarucirā āguṃ āguṃ vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āguṃ āguṃ manopadūsikā, athāguṃ harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karambhā aruṇā āguṃ veghanasā saha, odātakeśā pāmokkhā āguṃ devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino, thanayaṃ āga pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambītakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āguṃ athāguṃ paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha, pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātikaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āguṃ paccekavasavattino, tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sahese deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tarāso paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvasī. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavatthitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomāpi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāsamayasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. Mahāsamayasuttaṃ ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ သာသနာတာယက သာသနာတာယိကာအပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ သာသနာတာယက သာသနာတာယိကာအပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ antarāyavinodanatthāya no rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်သည် တွင်းဘအန္တရာယ် အသွဲသွဲတို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ သာသနာတာယက သာသနာတာယိကာအပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. Sādhu. Pucchāmi muniṃ buddhapāṇaññataṇṇaṃ pārangataṃ parinibbutaṃ Nikkhaṃ-mākāramanussakāmi. Kataṃ bhikkhu sammāto loke paribbājeyya, yattha maṅgalasamuppādā. Iti bhagavā uppādasubhīnassa lakkhaṇassa so maṅgalaṃ dosavippiṇṇo sammāto loke paribbājeyya. Rāgaṃ vineyyattha manussesu devesu kāmesu cāpi bhikkhu atikkamma bhavaṃ samijjhadhammaṃ sammāto loke paribbājeyya. Vipattiṃ katvāna pesuṇāni koṭiṃ karaṇīyaṃ seyya bhikkhu anurodhavirodhavippiṇṇo sammāto loke paribbājeyya. Hitvāna piyañca apiyañca anupādāya aniṭṭhito kuheṃci saṃyojaniyehi va pamutto sammāto loke paribbājeyya. Na so uparisu sārameti ārāṇesu vineyya chandārāgaṃ so aniṭṭhito niññāṇiyo sammāto loke paribbājeyya. Vacasā manasā ca kammuṇā ca aviruddho sammāviritvā dhammaṃ nibbānappadābhipatthiyā no sammāto loke paribbājeyya. Yo vandati mandiṇaṃ nameyya akuddhopi na santi yathā bhikkhu laddhā parabhojanaṃ nāmisse sammāto loke paribbājeyya. Lobhañca bhavañca vibhāya virato cetanabaṇḍanā ca bhikkhu so tiṇṇagaṭṭhaṃ gato visaḷḷo sammāto loke paribbājeyya. Sārūpaṃ attano viritvā no ca bhikkhu hiṃseyya kiñci loke yathātatiyaṃ viritvā dhammaṃ sammāto loke paribbājeyya. Yassānusayā na santi keci mūlā ca akusalā samuhattanti so nirāso anatisāno sammāto loke paribbājeyya. Āsavakkhīṇo pīṇamāno sabbaṃ rāgappattaṃ upādhivato taṇho parinibbuto ṭhitatto sammāto loke paribbājeyya. Saddo sutvā niyamadassī vaggagatesu na vaggacārī dhīro lobhaṃ dosaṃ vineyya paṭighaṃ sammāto loke paribbājeyya. Taṃ suddhājīno vivattissaro dhammesu vasī pāragū anīso saṅkhāranirodhañāṇakusalo sammāto loke paribbājeyya. Atītesu anāgatesu cāpi kappatito aṭṭhacatutthapañño sabbāyatanehi va pamutto sammāto loke paribbājeyya. Iññāya varaṃ samijjhadhammaṃ vivaṭṭaṃ disvāna pahānamāsavānaṃ sabbuparinaṃ parikkhiyyāno sammāto loke paribbājeyya. Atthā hi bhagavā daṭṭhivā etaṃ yo so evaṃ vihārī danto bhikkhu sabbasaṃyojanayogavidhivato sammāto loke paribbājeyyāti. Sammāparibbājanīyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sammāparibbājanīyasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ် ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်း အကျိုးငှာ သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ်ကို ရွတ်ဆို နာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့နှင့် တကွ သာသနာဒါယက သာသနာဒါယိကာ အပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Sammāparibbājanīyasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ် ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ ဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်း အကျိုးငှာ သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ်ကို ရွတ်ဆို နာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့နှင့် တကွ သာသနာဒါယက သာသနာဒါယိကာ အပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Sammāparibbājanīyasuttaṃ antarāyavinodanatthāya no rakkhatu. သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ် ဒေသနာတော်သည် တွင်းပေါက် အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ် ဟူသမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်း အကျိုးငှာ သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ်ကို ရွတ်ဆို နာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့နှင့် တကွ သာသနာဒါယက သာသနာဒါယိကာ အပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. Kathaṃ-dasi kataṃ sīlo upasanthoti hussati. Taṃ me Gotama bhāvibhi phussito uttamaṃ dharaṃ. Vītataṇho purāpetha iti bhagavā pubbabandhamanisito. Vimiccenūpasaṅkhiyyo tassa natthi purakkhaṇaṃ. Akoṭṭhano asantādi avigatthi akukkuso, mandabhāṇi anuṭṭhato tveva jhāyato muni. Nirattade anāgate atītaṃ nānusosati, vivekadassi passesu diṭṭhisu ca na niyyati. Paṭilīno akuhako abhihāru amaccari, appagabbho ajiguccho pītuneyye ca noyutto. Tādiyesu anathavīti mānī ca noyutto, tano ca paṭibhānavā na saddo na virajjati. Lābhagamyā na sekkati alābhe ca na kuppati, aviruddho ca taṇhāyārasesu nānugacchati. Upekkhako tarāsaddho na loke maññati samaṃ, na visesi na nisiyo tassa no santi ussatā. Yassa nissayanā natthi ñatvā dhammaṃ anissito, bhavāya vibhavāya vā taṇhāya tassa na vijjati. Taṃ byūmi upasannothi kāmesu anapakkhiṇaṃ, gandhā tassa na vijjanti attariso visaṭikaṃ. Na tassa buddhābhasavo khiddaṃ vatthuṃ ca vijjati, atthāvāpi nirattha vā na tasmiṃ upalabbhati. Yena naṃ visuṃ puthujjanā athovo samaṇabrāhmaṇā, taṃ tassa apuragataṃ tasmā vāresu nissati. Vītagīro amaccari na ussesu vadate muni, na samesu na homesu kappannesi akappiyo. Yassa loke sakkā natthi asattā ca na sosati, dhammesu ca na hissati save santothi hosatiti. Puravārasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Puravārasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. Puravārasuttaṃ ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ Puravārasuttaṃ ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ သာသနာဒါယက သာသနာဒါယိကာအပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Puravārasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. Puravārasuttaṃ ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အမြောက်အများတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ Puravārasuttaṃ ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ သာသနာဒါယက သာသနာဒါယိကာအပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Puravārasuttaṃ antarāyavinodanatthāya no rakkhatu. Puravārasuttaṃ ဒေသနာတော်သည် တွင်းပအန္တရာယ် အသွဲသွဲတို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ Puravārasuttaṃ ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ သာသနာဒါယက သာသနာဒါယိကာအပေါင်းတို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu.